Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, aijjar video mazé mui onoráre kissú hotá hoóm, kiyór babute hoilé modorasar kissú gorib fuaindór babute, ar kissú eskulor gorib fuaindór babute, studentor babute eriya. Hás gorí onorá video fottí ekzone saiba. Mowainde de báiyainde zará niki bidecór mazé asó, zará niki hás gorí farer, itará ekká gorí bicí saiyó ar share goijjó báiyain. Kiyólla hoilé video ibá bicí zoruri. Añára Rohingya talebe elómolla, Rohingya uggwá studentolla, student ibá zibá ók goi, modorasat ók otóba gaire elóm ók otóba ki eskulla elóm ók. Especially keén hoilé báiyain, hás gorí eskulla fuaindór inodde hotá ekká eró, kintu modorasar ekká aiyé báiyain. Mui uggwá e bosór, alhamdulillah, Háthazari mazé ki forómodde fua, tokmil forómodde fua, Darul Hadis, Dorai Hadis forómodde uggwá fua. Tarfore mui deikkóm fuaindór halot báiyain. Fozorottór mazé fuainde ki goré hoilé gúmottu uçí bade ekzon odde nasta no goré. En en hodún bidecór mazé báiyain asé zará niki nizor báiyaindóre no sá. Allah buli añáráttu bicí ocánti lage báiyain. Onorá bidecór mazé tákiyaré, há, báiyain nái bidecór mazé, mowain ókkol asé, sasa ókkol asé, ba endilla bout egana gucthí ókkol asé. Ki no sá. Te endilla bout fuain ókkol mani ki adá adi fonnar mazé, fonna sári aizagói. Lasottu eçé fúne de ki ite fonna sur, ite fonna dair aigiyói de. Kintu itar ziín niki financial crisis ókkol asé, iín honíkka no sá. Itar bútore yián quality accíl né fonna foribar, kintu fori no fare de. Yián honíkka no tuá, kintu lasottu de 200 de har, uitar zeniki dair aizagói fonnattu itar. Añára henen, mui dari mor nizor suke dekíyar homodde, henen hodún fuain deikkóm mui, zate niki 6-7 mac, 5-6 mac, 2-3 mac, eddúr thiañ sára modorasat dhail háiyaré soli zagói de. Keéngorí faribó? Ehón hoibá diya, uggwá fuattú hámaká foricrom gorónnan zoruri, mehénnot gorónnan zoruri, yíanolla bóli ítarattú sobor gorá foribó onorá, ehón híyan hoitó saibá. Hoddúr, hoddúr foricrom, báiyain, mui hoitó somodde hoddúr foricrom goittó hoó ze. Fottí din dhail, fottí din dhail hái no farile, hámaká kissú forana mage, báttu fiyañzu otóba dhail, forotha, endilla mani ki ogaira ziín niki salon ogaira iín forana mage. Híin háiyaré fonna gólibó ni, cúdu dhail háiyaré. Eçé beggún no fuain, tin barat gorí ek barat fuain, héndilla fuain asé. Te híine yó to, híine yó cúndor gorí fonna fori faitto. Cúruttu enkóiyaré de feçániya, sasa ókkole, mo ókkole, báiyainde, ó bái toré dim mui, ó bái fut toré dim mui, ó báina mui toré dim mui, tui za mui toré fonna foraim. Lasottu boro zaile mottor amottu ki goríbo? Hono hotá nái. Ebbe honokkán response nái WhatsApp ottu. Tendilla eggúa hotá asé niki báiyain? Allah taala ei Kuran Córif or mazé formatte ki hoilé báiyain, "ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز." Tuñí zodi honó ekzonor zodi dinor modot goródde dekíle, Allah taalar dinoré hefazot goríbolla modot goródde dekíle, Allah taalaye tuáñre modot goríbo. Yián Allah taalaye wada diye Kuran Córif or modde. Te tolla báiyain, añára baf báiyain. Bafe de crisis or mazé, financial crisis, family re salaibo naki fuare salaibo, yián no fare. To bout zone añáráre de mani ki baf ókkole, báiyain ókkole de. Alhamdulillah, añáráre hono endilla toziya no de. Alhamdulillah, añáráre hono endilla ki no de, thiañ loiyaré toziya no de. Kintu añárar sukor samne misá hotá hoilé kol kiyamotor din mora foribó báiyain. Buijjó né báiyain? Hár ekzonottú mora foribó. Misá hotá hoilé zil haçi félaibo añáráre. Dar dekí ar hoidde añára onorá hotá hín. Bout modorasar mazé dura faiyé Allah taalaye, e cóñço umor yiánor mazé. Bout fuaindór loiyaré meet gora faiyé Allah taalaye. Bout fuaindór halotoré zana faiyé Allah taalaye. Te tolla bóli báiyain, añára modot no goillé hone goríbo báiyain? Sasa ókkol tákiyaré, boro boro manúic ókkol tákiyaré, endilla egana gucthí ókkol tákiyaré. Añára zodi dinoré zodi, dinor Tuñí zodi sibi no dóille ar hone dóribo? No dekór Islam zeto to grow ódde duniyar mazé, the fastest growing Islam in the world. Google or mazé zaiyóre search goró na. Te tolla dinoré mozbutir sáte ki goró báiyain? Dóri rakó. Ar onorá fori no faróri, onorá banai no faróri, onorár báiyaindóre, onorár fuaindóre loi bano na. Ate niki sodka jariya hísabe onorá de hámaka, hámaka, incállah, hámaka suwab faiba de faiba kiyamotor din. Aijja mui edduggún dhak mari homor duniya molla hono faida no. Moré no de no thiañ. Alhamdulillah, mor ma bafe beca beci cúkuriya gorom mor ma bafolla, mor báiyaindólla, zate niki moré support der. Uggúa fua alem bonite, uggúa fua mastor bonite, uggúa fua dora hádis foitte, zin zin zorurot lager, ín hín moré der. Alhamdulillah. To onoráttu yó onorár báiyaindóre, sasa ókkolor homodde hás gorí, ma ókkolor homodde hás gorí, nizor báifut ókkolore, nizor báina ókkolore hámaka ki gorá foribó, modot gorá foribó onoráttu. To goríba buli acá gorom. Ar mui Kuran Córifor ayat uggúa hoiyum de báiyain, uba, "ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز." Ze niki Allah taalar dinoré mozbutir sáte hefazot goríbo, Allah taala íbaré hámaka modot gorí zaibo. Hámaka Allah taala íbaré hono mikkáttu modot goríbo. Íba beci boro kuwot ala. Te báiyain, video eddúr né, hár ekzone modot goríba buli acá gorom. Zate niki añáráttu Islamoré cántit raká foribó, Islamoré bará foribó. Ehón duniyar mazé soón báiyain, fosádir zomana soler, étolla zentú mone hoó alem ókkol tula foribó, mastor ókkol tula foribó. mane ki bála bála intelligent person ókkol tula foribó, zaáñte niki añárar society ar community mazé, añárar community de ar society gán bála bonit fare, añárar deccán bála bonit fare. Tóile báiyain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar zara zara e video gom laiggé, buzí faijjó báiyain, video share gorí do.